Kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga sè menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, dan kaulâ yakin seyakin-yakinnya, mangkèn ka'dinto termasuk majelis dzikir. Ada pamaosan suratul Fatihah, ada pamaosan Al-Qur'an, bahkan juga ada majelis ilmu. Atau dalam bahasa lain, majelis dzikir nèka artèna bânnya', bisa dzikir hakikoh, bisa dzikir majasi sè anyama pangajiân. Maka ketika majelis ka'dinto bâdâ dzikir, bâdâ paènga' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah sadhâjâ sè hadir ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna barokah dâ' ka Allah, secara khusus mantan sè kaduwâ. Amin, Allahumma. Lebih-lebih Indonesia kondisi saat mangkèn dalam keadaan sangat terpuruk, banyak musibah. Dari wafatnya para alim ulama, longsor, banjir, pesawat ghâgghâr, ghi. Lambâ' nèka pesawat ghâgghâr nèka biyasana ella' 5 taon, 7 taon. Mangkèn ella' sataon satengnga ghâgghâr polè. Mandhâr abiddhâ polè, èngghi. Beberapa hari yang lalu kita tahu Sriwijaya dari Jakarta menuju Supadio hilang kontak di perairan Kepulauan Seribu, akhirnya ghâgghâr. Hilang kontak. Jhâng wa-towana èbâ' è dimma kontak ka jhâ' mè' èlang. Bahkan sampai sekarang banjir di Kalimantan Selatan, bahkan Gunung Semeru nah ngokos kèya. Ghunongnga mangkèn nèka abâto'. Tanana akèlèya' dhâddhi longsor. Ghulâ sè tako' tasè' dâjâ tasè' lao' tako' pasalaman ghulâ ghu èngghi. Kèng bi' Allah mandhâr padâ salamet sehingga kaulâ ajunan kalabân barokana pangajiân mangkèn padâ dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Allahumma. Nah, lebih-lebih lagi musibah yang paling banyak atau musibah yang paling besar itu adalah wafatnya para alim, para ulama. Hanya beberapa hari sudah hampir 13 ulama yang berskala nasional wafat di Indonesia. Mandhâr sareng Allah ghântè-ghântèna bisa'a dhâddhi orèng sè bisa ngayomi ommat ngèbâ dâ' ka lan-jhâlân kasaèan. Amin. Mangkana, "Innallaha yaqbidul ilma intiza'an, la yaqbidul ilma intiza'an minan nas." Ketika Allah ka'dinto nyabuta èlmo, maka èlmo nèka bânnè orèng ngalèm pas èbâ dhâddhi bhughâng, bhunten. Bânnè orèng apal Qur'an pas Qur'anna èlang, bânnè. Bânnè orèng apal hadis pas hadissa èkaloppaè, bhunten. Tapè ulama èpasèdhâ, ketika ulama èpasèdhâ, secara otomatis èlmo acabut dâri bhumè. Mandhâr bi' Allah èghântèna ulama-ulama sè laèn. Dhâ-ngodâna mangkèn mandhâr dhâddhiyâ ulama kèya, èngghi. Amin. Ulama sè bahasa Arab bânnè ca' Madhurâ. Madhurâ nèka mon ulama nèka kancana uteker, wah. Mandhâr èdhâddhi al-ulama yang warathatul anbiya, lebih-lebih mantan sè kaduwâ antara Mas Rafiq sareng Mbak Mutmainnah, mandhâr èparèngana na' poto sè na' potona padâ dhâddhi ulama, amin. Mandhâr èparèngana bânnya' pottra-pottrana saè kabbhi, amin. Mandhâr bânnya' pottra-pottrana solihin solihat, amin. Du'aaghi Mbak Mutmainnah nèka bân taon mandhâr rembi'â. Arapa mè' aghellâ', Bu? Bân rembi' mandhâr kembhârâ, amin. Pas dhâddhi ulama kabbhi jâ 3 taon bhâi mennem kèyaèna sangkan nèka èngghi. Yâ ta' napa, sè pentèng rembi' ghâmpang, embung sehat, ana'na saè, ghun apa maghi bân taon nèka. Cè' è compo' ghulâ nèka ghulâ andi' tatangghâ pottrana 24. Ghulâ mèkkèr, mon 24 jâ ta' osa ajhân, assim bhâi rembi' èngghi. Ghulâ lahèrra ghâmpang la du'aaghi. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Allah nèka adhâbu dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Wa min ayatihi, sabâgiyân dâri tandhâ Allah nèka kobâsa. Ketika manusia ada sebagian yang tidak percaya dan bahkan tidak tahu bagaimana kekuasaan Allah, Allah aparèng tandhâ bân Allah aparèng buktè bagaimana Allah berkuasa dengan kekuasaan yang mutlak luar biasa. Allah adhâddhiyâghi setiap makhluk nèka berpasang-pasang. Bâdâ attas, bâdâ bâbâ, bâdâ lao', bâdâ dâjâ. Mangkana lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Bâdâ sèyang, bâdâ malem." Mon terrossaghi nyangghu orkes dâggi', ta. Bâdâ tèra', bâdâ petteng, saka'dinto kabâdâ'ân, kadhâng bhunga, kadhâng senneng. Ngako, Pak, lanjut. Salah satu tanda bahwa Allah itu kekuasaannya luar biasa, manossa nèka bi' Allah èparèngè jhudhuwân. Rèng lakè' èparèngè jhudhuwân orèng, binè' èparèngè jhudhuwân orèng. Bukan cuma manusia, mon anyama makhluk nèka pastè bâdâ jhudhuwânna. Makanya dalam surah Yasin, ayat sè laèn Allah adhâbu sanèka, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Maha Soccè Allah sè setiap makhluk sareng Allah èparèngè jhudhuwân. Bahkan setiap bu-tombuwân sè tombu dâri bhumè nèka bâdâ lajânna bâng-sèbâng, bâdâ pasanganna. Gheddhâng nèka alakè abinè, kèng alakè dhibi' abinè dhibi'. Bhungkana pao alakè abinè, abinè dhibi' alakè. Mon pas nangghâ'aghi pangajiân ngarè pogher kabbhi gheddhâng ngangghi. Bahkan ada buah-buahan itu tidak berbuah kecuali dipelaki'i dan dipabinè'i. Ka. Ya kan, sè penting ngartè, Ka', ghâllu, Ka', èngghi. Karena ta' sadhâjâ bahasa Madhurâ nèka bâdâ bahasa Indonesiana. Bânnya' bahasa Madhurâ nèka bahasa Indonesiana nèka tadâ' panècar è komus. Yang pertama, nyapo'. Napa bahasa Indonesiana nyapo' nèka? Nyaput. Iyâ, bhender, jiyâ nyaput. Sè nomer duwâ', bahasa Madhurâ sè tadâ' bahasa Indonesiana nèka jhudhu. Napa jhudhu bahasa Indonesiana? Jodoh. Lè', engko' mon èpècèt ka kakè ghu ta' pas jhudhu, Lè'. Napa bahasa Indonesiana? Saya kalau pijat kamu itu jodoh, dâ' iyâ. Nyaman pana pècèt ngandung èngghi. Engko' mon atamba ka ju-oju ta' jhudhu. Saya tidak jodoh kan. Nèka termasuk Yâ, bâdâ emma'na sè, yâ. Jadi, ada memang sebagian, setiap tumbuh-tumbuhan, setiap makhluk-makhluk Allah itu berpasang-pasangan. Bahkan sesuatu yang tumbuh dari bumi, mimma tumbitul ard, oleh Allah diberikan pasangan. Kèng alakè dhibi', abinè dhibi', meskipun ada sebagian, ada yang harus dinikahkan. Bânnè dinikahkan manossa ghi' napa bahasana? Masa' mon bu-tombuwân dinikahkan? Coba bahasana, salak nèka mon terro abuwâ'â kodhu palakè'è. Napa bahasa Indonesiana? Harus dipalaki'i. Apa palaki'i, jâ, Bu? Enjâ' teppa' ka rèng apa dinna' rèya? Mè' metto palaki'i sèwa. Salak nèka mon ta' èpalaki'i nèka ta' abuwâ. Sanèka jhughân korma. Lah, setiap makhluk Allah itu, wa min ayatihi, sebagian tanda Allah luar biasa kekuasaannya. Setiap makhluk Allah itu ada pasangan. Rèng lakè' èberri' jhudhuwân rèng binè', orèng binè' èberri' jhudhuwân rèng lakè'. Apa tujuannya? Litaskunu ilaiha, agar manusia merasakan ketenangan. Orèng nèka bisa tennang mon la andi' pendamping. Laki-laki hanya akan tenang kalau sudah punya istri, sebagaimana seorang istri akan tenang kalau sudah punya. Adhu, mon la ta' andi' lakè, ta' andi' binè nèka napa-napa polè kèng pas bâdâ ro embong. Makè abhâjâng pèkkèranna ta' tennang. Adu'a sè èdu'a bânnè Rabbana hab lana, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dengan saya. Kalau dia sudah dijodohkan dengan orang lain, batalkan perjodohannya, jodohkan dengan saya. Kalau dia sudah bertunangan, bunuh tunangannya, ya Allah." Can malaèkat adu'a, apa maksod pas ètemmo ka colo' engko' ca'na malaèkat? Orang kalau belum menikah itu tidak akan punya perasaan tenang. Makana orèng bujang nèka biyasana neng ro'-war-lowar tok. Kenapa? Cenderung mencari ketenangan di luar rumah karena dia tidak punya ketenangan yang ada di dalam rumah. Lah, ketenangan yang sempurna itu hanya akan didapat ketika manossa nèka andi' lakè, andi'. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Lalu oleh Allah bukan cuma diberi ketenangan ketika sudah ada pasangan, diberi perasaan mawaddah wa rahmah. Apa makna mawaddah? Mawaddah itu adalah perasaan cinta otabâ perasaan lebur. Lalu diberi perasaan rahmah. Apa perasaan rahmah itu? Perasaan kasih sayang otabâ perasaan nèser. Orèng mon la apolong, nèka bi' Allah pas èberri' duwâ' perasaan, lebur bân nèser. Ulama pas adhâbu, "La tahsulul mawaddah illa ba'dal wiqa'." Perasaan lebur nèka sè samporna ta' kèra bisa èkaollè kecuali mantan nèka ampon apolong kadhi malem mangkèn. Aponapa sebab? Katsiran ma tata'allaqul mawaddah bil asykal. Perasaan lebur, perasaan senneng nèka biyasana berhubungan kalabân kondisi bhâdhân. Setiap orèng ngoca' lebur, setiap orèng ngoca' senneng, nèka biyasana alasanna bhâdhân. Mè' lebur ka sè lakè', polana ghântheng. Mè' lebur ka sè binè', polana raddhin. Mè' lebur ka sè lakè', polana renjhâng. Mè' lebur ka sè binè', polana losnèng, sala alos konèng. Mon ghi' omor 20, losnèng, sala alos konèng. Omor 60 bânnè losnèng, nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Tèngghâl jhâ' ghi' atekkong nèkè kotor sampèyan. Pon tèngghâl ta' ponapa, la sampè' kanto nè. Nèkè dhântè' nèka èngghi. Karna mon terrossaghi ta' kèra èkèdingngaghi ghulâ. Wah, jhâlèng karèng jhâlèng naèng ghi kabbhi. Pokok pidato nèka mon bâdâ sè aghuli ta' nèng terrossaghi, ambu. Ghulâ mon pidato pèngghir embong, bân etrek lèbât, ajhâlèng katrek kabbhi. Pola ca'na ghulâ pidato jhâ' ngèbâ etrek, bâ' neng tas etrek ghulâ ghu'-lagghu'. Malè èkèdingngaghi. Sakalangkong, Mas. Napa nè tegghu', Mas? Oh, sarong, ya. Perasaan lebur, perasaan cinta nèka pastè berhubungan kalabân bhâdhân. Mangkana orèng apolong nèka lebur nèka dâ'-adâ'ân ngetto. Orèng mon la abit nèka lebur nèka jhân tadâ'. Orèng mon la seppo nèka perasaan lebur sajân, mon la dhâddhi balakè' bân babinè' adâ' bur-leburra asllina. Adâ' setrumma èlang èngghi. Adâ' setrumma. Leburra tadâ'. Kèng sakèng adilla Allah. Ketika perasaan lebur nèka bi' Allah èpajhân korang, perasaan nèser nèka sajân santa'. Dhâddhi mon la dhâddhi balakè' babinè' bânnè kèng lebur, kèng nèser. Mon ghi' nga' nèka, nèka, adhu. Nèka, jhâ' nèka dhâddhi ibadah kabbhi nèka. Serrèng ghulâ ngabâlâ mon acara mantan. Nèka ibadah. Ghân nèngalè salèrana saos nèka padâ bân nèngalè orèng alèm. Ghân negghu' tanang, tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Ghân mantan lakè' negghu' tanangnga mantan binè', ngacapak dhusana, ronto dhusana. Kèng negghu' tanang, ronto. Mangkana dhâggi' bi' sè binè' tanya'aghi ka sè lakè', "Mayu pola èparontowa, Ka'," kowa. Dhusana, Ka'. Kèng negghu' tanang, rèbuk tegghu mangkana, èro' Pasar Sangka, tegghu, èro' Tabiu, tegghu, èro' Sapolo. Bânnya' rèng lakè' tanangnga sè binè' ètegghu' èpasekken. Mè' ètegghu' tanangnga binèna, Ka', lè ghâgghâr dhusana. Nyambit sè lakè', "Bânnè, Lè'. Arèya mon toro'aghi dâ' ghârèna pèssè sabâ'." Lagi entegghenè rèya. Kèng negghu' tanang, rèbuk. Mon sampè' mantan binè' nyèyom ka mantan lakè', ca'èpon, dâlem kètab Adabul Mar'ah, padâ bi' nyèyom Hajar Aswad. Jhâ' cengngeng bânnè karo mantan anyar, mèngghi mantan laju padâ. Mantan anyar satengnga alpo' padâ. Mantan laju la tèghâ cè' ambungnga, padâ. Mangkana bâ'-obâ' bâ-amba nèka molaè dhi pangajiân sarè bâ-lakè' pola tèdhungè è kandhâng èngghi. Mon la ètemmo bâ-lakè' tegghu' cèthagghâ pasekken, pas, "Nawaitu nyèyom Hajar Aswad," kowa. La pas thot-serothot èngghi, Bu. Pokok jhâ' ambuwâghi mon ta' tèghâ sobbhu. Apana polè bâ-lakè' lakar la celleng polos, asli cè' aswaddhâ jhâ' èngghi. Nèka mantan, dhâddhi mantan nèka ibadana saos. Laèn, kalakowanna nèka mangandung ibadah. Setiap gerak-gerik mantan nèka mangandung ibadah, ibadana laèn. "Rak'atani min muta'ahhilin afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab." Duwâ' raka'at kèng sè ngalako orèng marè akabin nèka 70 kalè lebbi rajâ ghânjhârânna ètèmbhâng orèng bhujâng. Lakè' abhâjâng duwâ' raka'at andi' binè, ghânjhârânna lebbi rajâ 70 ètèmbhâng orèng lakè' sè abhâjâng kèng ghi' rèng binè' padâ. Mangkana dhuli alakè, Lè'. Polè kèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu. Ma'lè ghânjhârânna sampèyan, ma'lè sajân rajâ mongghu Allah. Amin, Allahumma. Bahkan, mon sampè' rèng binè' pas bângal mènta kaadâ' ka sè lakè' ca'èpon padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Bânnè karo nyèyom Hajar Aswad, padâ bân entar ka Mekkah bân ka Madinah. Mangkana dhâggi' sè binè' kabâlâ ka sè lakè', "Ka', ngèddhâ, Ka'." "Apa, Lè'?" "Terro mènta ater engko', Ka'." "Dâ' emma, Lè'?" "Entara ka Mekka Madinah." Ca'na sè lakè', "Apana polè ka Mekka, Lè'? Makè la ka Messèr è padâ apa'a èko." Ajâ kol 10, ajâ kol 12 ajâ ghâi polè. Pola ajâ mangkadhâ ka Mekka Madinah polè, Ka'. Sobbhu sè lakè' jâ ghâi polè, "Ka', pong ghi' ta' adzan pola ajâ mangkadhâ ka Mekka Madinah polè." Sè lakè' ngoca', "Adâ', Lè', tombes pesawatta èko." Iyâ, jhâ' ka Mekka adhârâ'â, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu, ketika mantan apolong anyar, ka'dinto sè lebbi rajâ nèka parasaan lebur, parasaan senneng. Lah, ketika mantan nèka ampon laju, maka bi' Allah nèka sè èparajâ bânnè leburrâ, tapè nèser. Jadi, ada perasaan mawaddah, ada perasaan rahmah. Kapan mawaddah? Ketika apolong anyar nga' mangkèn, mawaddana luar biasa, leburrâ, sennengnga luar biasa. Tapè ketika mantan nèka sajân laju, parasaan lebur nèka sajân sakonè', kèng parasaan nèser nèka sajân santa'. La ulama adhâbu, "La tahsulur rahmah illa ba'dat tawallud." Parasaan nèser nèka samporna ketika mantan nèka ampon andi' pottra, andi' ana'. Dhâddhi, mon la andi' ana' nèka bânnè lebur sè rajâ, nèser sè santa'. Mangkana rèng po-seppo pas adhâbu, "Cong, dhuli andi' ana', yâ, ma'lè sekken." Ana' nèka ca'èpon masekken antara mantan lakè' mantan binè'. Sènga', Cong, dhuli andi' ana', jhâ' maso' KB, maso' KB bhâi. Ma'lè lekkas andi' ana', mon andi' ana' jhâ' sekkenna, nyambit ana'. Sekken, bânnè jhân lorghâ bhâi. Sè sekken maksodda ikatan suami istri. Orèng nèka mon la andi' ana', makè la ka sè binè' bâji', kèng mon ngabâs ka ana' burung sè èterraghiyâ. Èngghi napa èngghi? Sè binè' peggel ka sè lakè', kèng mon ngabâs ana' enga' ka ana' burung sè ngangkowa. Mangkana ana' nèka termasuk masekken antara ikatan lakè binè', sehingga ketika orèng andi' ana', parasaan rahma ka'dinto èpasamporna sareng Allah Subhanahu. Lah, masalah kèng rumah tangga nèka bâdâ konflik, bâdâ permasalahan, bâdâ cekcok, bâdâ tokar, biyasa, Ka', èngghi, biyasa. Ta' osa lakè binè, orèng neng-enneng apolong bhâi, atatangghâ bhâi, tor kadhâng bâdâ tokar, la, èngghi napa èngghi? Padahal ta' apolong ngetthok. Lakè binè ta' asa-pèsa, ka bârâ' noro', ka tèmor noro', è lem kamar kaduwâ, è lowar kaduwâ. Sèyang malem ataonan, pas ta' atokara. Lo' bisa kodhu bâdâ tokar. Sè palèng penting nèka bânnè masalah tokar, tapè ketika tokar nèka bâdâ kodhu dewasa è dâlem menyikapi permasalahan rumah tangga. Ca'èpon orèng po-seppo, ketika bâdâ kasala'an è dâlem lakè binè, maka sè lakè' nèka kodhu pènter nèmbhâng. Karna rajina sampèyan nèka bânnè malaèkat, manossa. Dhâddhi ketika sala, enga' ka dhâbuwân, "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Pasèra'a saos orèng sè nyarè pasangan tadâ' kalèrona sakalè, maka ta' kèra andi' binè makè bilâ'â. Mon nyarè rèng binè' sè lo' sala sakalè, yâ jhâ' abinè manossa, abinè bhungkana ajâm rowa. Mon nyarè lakè sè ta' kalèro sakalè, jhâ' alakè manossa, alakè ab-sa'ab, Bu. Mon nyama manossa, al-insan mahallul khata'i wan nisyan. Manossa kennengnganna sala. Bânnè karo sala manossa nèka, kennengnganna. Mangkana mon orèng nèka ta' nèng sarè salana, Ka', èngghi. Mon nyarè salana, padâ bi' nyarè aèng ka tasè' sampèyan, ta' kèra abâli. Sala kabbhi, jhâ' ta' èsarè salana, orèng la sala kabbhi sampèyan. Paham poè sarè salana, ta' kèra bâdâ bhendherrâ. Aponapa sabâb? Manossa nèka lakar kennengnganna sala. Mon bâdâ lakè binè apolong, pas atokar, sèra sè sala, sèra sè bhendher, ta' penting abahas ka'dinto. Tapè ketika bâdâ sè kalèro, tèmbhâng kamma bânnya' salana bân bhendherrâ, pastè bânnya'an bhendherrâ, ta' kèra bânnya'an sala. Ta' kèra. Mangkana Sayyidina Umar nèka makè la sètan ka Sayyidina Umar tako', sampè' malaèkat ka Sayyidina Umar nèka tako'. Kèng ketika rajina nèka duka, Sayyidina Umar nèka ta' alabân. Ketika Abi Dzarrin mènta solusi ka Sayyidina Umar, polana Abi Dzarrin nèka rajina padâ ampo ghighir tho. Sayyidina Umar nèka adhâbu, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi, tang binè jiyâ sè arèmbiyâghi tang ana' sè nya'-bânnya' ro. Masa' rèng binè' jiyâ sè atana', rèng binè' jiyâ sè abâ-kombâ, rèng binè' jiyâ sè arèngkessân roma, rèng binè' jiyâ lakona ta' ambu sakalè, Aba Dzarrin, rèng binè' lakona lakar nèng dhiddhi', Nè'-kènè'an, kèng makè nèng dhiddhi' nè'-kènè'an lakona saarè samalem ta' ambu sakalè sè alako. Molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako bi' kakè ko'. Ka jhâman Sayyidina Umar. Artèna, mon rèng binè' bânnya' dhâbu, mon rèng binè' ampo duka. Ca'èpon Sayyidina Umar èpakon jhâ' lajjâna ka orèng lakè', bi-lebbi rèng binè' nèka dâlem kabâdâ'ân ngandung karna memang emosionalnya tidak stabil. Torot. Mangkana mon sè binè' ghighir, sampèyan la pas nyèmpang saos ka èngghi. La ta' osa pèrengngaghi. Jhâ' labân, jhâ' lajjâna. Sè partama mon èlabân ta' kèra mennang sampèyan. Jhâ' rèng binè' makè kasala'an taon 2010 ècongkè' polè mangkèn èngghi. Terros pas ta' ambu è mabârâ', "Sèng kakè, sèng kakè." Sèng kakè jiyâ sè èpaburung ghi. Jhâ' cem-macem, sampèyan adhâbu tello keccap sè binè', 3 juz ta' ambu sakalè, Ka'. Amolaè dhuhur sampè' maghrib, haram ta' marè. Ajâ mon lajân kalèro kèdhi', jhâ' kapan parlo rowa pas rèpot, Ka'. Èdulит melko dhep tèmor, Ka'. Mangkana ghulâ è roma nèka mon nè'-binè' ghighir torot bi' ghulâ. Kapan la marè, marè dhibi' èngghi. Kèdhi' jhâ' bhutowa ghâmpang tèngghâl atanya. Ènnè' ngèddhâ, Lè'. Arapa, Ka'? Mon ènnè' ngèddhâ, ya' kacongnga ngèdhing, ko'. Nabâng aman, Ka', èngghi. Bân lakar ca'èpon Sayyidina Umar. Èdhâbuwâghi ka Aba Dzarrin, "Ya Aba Dzarrin, rèng binè' jiyâ sè abâ-kombâ, rèng binè' jiyâ sè atana', rèng binè' sè abersèyan roma, rèng binè' sè ajâgâ kalambhina lakè'." Maka bânnya' kabhâghusânna rèng binè' sè èkalako ka lakè sabbhân arè. Ompama sakalèyan rèng binè' kalèro, ompama rèng binè' sakalèyan sala, maka tanto ca'èpon Sayyidina Umar, kasala'anna orèng binè' kodhu tèmbhâng bân kabhâghusânna. Ta' kèra bânnya'an salana, pastè bânnya'an bhâghus. Dan sebaliknya, rèng lakè' sè alako, bi-lebbi kanto rata-rata majâng, ta' èngghi? Majâng nèka ka tasè'. Orèng bâdâ sè adhâbu, orèng lakè' nèka ca'èpon bângal patè tako' lapar. Ka tasè' nèka akorna nyabâ, Bu', èngghi. Bâdâ sè alako ka sabâ, mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, tengnga'na dâgghâ' sè koteddhân. Ghârighi' dâgghâ' dhâddhi pol-empol kabbhi èngghi, rajâ kabbhi ka konco. Mangkana mon neggu' HP Android nga' nèka, mon sè lakè' nèka, kapan mèccèt Z makè leddhi noro'. Jhâ' cabrak pol-empol èngghi. Ta' mon rèng ta-kotta sè ta' alako kessè kènè' ka konco, mon lakèna ghulâ bân sampèyan rajâ ka konco, dâgghâ' ta' ètemmo sè kemma sè tèk-kentèk, sè kemma sè pol-empol. Kèng la pas pol-empol kabbhi èngghi. Marghâ napa? Sara alako. Untuk napa? Untuk sampèyan, yâ. Mangkana ompama sè lakè' sala sakejjhâ', ompama rèng lakè' andi' kakalèrowan, yâ rèng binè' kodhu amaklumin. Padâ kodhu amaklumin, kodhu patang sadar bahwa manossa ka'dinto tadâ' sè samporna, manossa nèka tadâ' sè ta' andi' sala sama sakalè. Lah, ketika rèng lakè' nèka sabbhâr, ketika orèng binè' nèka sabbhâr, maka Ibnu Abbas adhâbu ketika nafsèrèn ayat, "Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Mon bâdâ rèng lakè' bân rèng binè' mangghi kata'saèyan dâri sè lakè', pastè mangghi kata'saèyan dâri sè binè'. Rèng binè' pastè mangghi kata'saèyan dâri rèng lakè'. Kèng mon padâ sabbhâr lakè' bân binè', maka bi' Allah èparèngè khairan katsir, kabhâghusân sè bânnya'. Napa ca'èpon Ibnu Abbas? Mon bâdâ rèng lakè' sabbhâr arabâdhi rèng binè', mon bâdâ orèng binè' sabbhâr ato'at ka sè lakè', maka bhâkal èparèngè na' poto-na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Lah, di sini kesempurnaan orang berumah tangga. Mon la rèng lakè' sabbhâr, rèng binè' sabbhâr, pas ana'na saè kabbhi, maka ghulâ bân sampèyan bilâ'â saos abâli ka akhèrat. Mon la na' poto nèka bhâghus, ghulâ bân sampèyan insyaallah ta' aghârâ pèkkèran. Èngghi napa èngghi? Mon na' poto nèka ta' ghin soro, Ka'. Mon na' poto nèka bân bâkto, tatangghâ nèka nolongè adu'aaghi ghulâ bân sampèyan ketika sèdhâ, nèka coma 7 arè. Nolongè adu'aaghi 40 arèna mon èonjhâng, 100 arèna mon èsoro, 1000-na mon èondhâng, mon ta' èondhâng ta' kèra entar ka èngghi. Kèng mon na' poto bân malem, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mon lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân, "Astaghfirullah li wa liwalidayya. Astaghfirullah li wa liwalidayya." Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè, "Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi." Embu' matè kèya, tambâi, "Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi." Majhâdhi' matè tello'an, papolong nyamana, ma' lè tanoro'. "Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari, astaghfirullah li." Mon dhâri ana' nèka, Pa', mon ana' nèka rèng seppo, maca napa saos nèka langsung dâpa'. Nèka hebatta ana'. Mangkana mantan nèka la to'-koto' mantan. Apa sè èkakoto', jing? Ta' èkèdingngaghi. La, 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 ongghu. Palèng èkoca', "Cè' abidhâ sè ceramah, Lè', yâ, èko." Dhâddhi ghulâ bhâghellâ ta' èangghep radio rosak, deh. Ijâ' lakar mon nèka, anu, Ka', ta' penting. Ghulâ kandhâ ta' penting asline. Karena nèka ghân mèrengngaghi MC bhâghellâ alèm mantan. Acara yang pertama, yaitu pembukaan. La ngartè sè lakè', oh, èbukka' kaadâ'. Dilanjut dengan acara yang kedua, nafsiri kalam ilahi, maca Qur'an, du'a nèka, Pak. Acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Hadirin hadirat, tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu. Acara inti. Lagi dingngaghi jiyâ, boy, ghellâ' la alèm mantan aja. Tinggal ghulâ ngabâlâ ka sè laju, boy. Dâpa' ghândhi' maghi' buru, Bu'. Kaloppaè la. Pon, la hebatnya ana', mangkana du'aaghi mantan nèka mandhâr bânnya' pottrana, amin. Mandhâr dhâddhi na' poto solihin solihat, amin. Ana' nèka ketika rèng seppo nèka sèdhâ, mon ana' sè adu'aaghi, maka dhâri ana' nèka ta' osa khosos, Bu'. Ta' osa khosos, Ka'. Sè naghin khosos nèka mon ka tatangghâ. Mon ka ana', ta' osa, sampèyan ghellâ', "Al-Fatihah," maca Fatihah, dâpa' kabbhi Fatihahna karo, ka rèng seppona panjhennengngan. Jadi, kalau dari anak ke orang tua itu, tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Ketika ana' nèka os-maos, ketika ana' alako bhâghus, mon ka orèng seppo nèka aghili secara langsung. Apa-napa sebab? Karena ana' nèka onèng Fatihah, ana' onèng Qur'an, kèng marghâ rèng seppo lambâ' sè mangajhi. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu ayyuhawwidani." Ana' nèka lahir kalabân soccè, maka rèng seppona mon maaghâma Yahudi, soccè. Mon bâdâ ana' aghâma Yahudi, kèng rèng towana sè madhâddhiyâghi aghâma Yahudi. "Fa abawahu ayyuhawwidani, au yunassirani," sè maaghâma Nasrani bapa'na, "au yumajjisani," sè maaghâma Majusi bapa'na, "au yumellenganihi," sè mamelleng bapa'na kèya. "Au yumelleranihi," sè mameller padâ bapa'na kèya. "Au yubangkesanihi," sè mabangkes padâ kèya. Mangkana carèng lambâ' hana caraka data sawala mon ana' langka bapa' sè sala. Ana' nèka saè ta' saè napa ca'na rèng seppo, Pa'? Lè mon la bi' rèng seppo èpabhâghus, mon la bi' rèng towa èpasaè, saèna abâli ka rèng towa polè. Èngghi napa èngghi? Ta' osa sampèyan sèdhâ ana' nèka bhâghus, sampèyan ta' bhunga'a. Serrèng ghulâ aberri' conto, kèng ana' mennang lomba juara tung, arè, rèng jârâ-jârâ, acarèta, arè. Ta' marè samènggu sacarèta ka tatangghâ. "Alhamdulillah, tang ana' juara tung," èko. Entar ka matèmor, "Tang ana' mennang lomba juara tung." Tatangghâ dâgâ bâlângnget sè ngèdingngaghi. Ta' bettah tatangghâ, acabis ka kèyaè, "Èngghi, Kèyaè, ana' bhungana lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lomba?" "Èngghi." "Juara tung ongghu?" "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan tajin." Karo ngakan tajin, la kabhunga èngghi. Na' poto, Ka'. Mangkana mon na' poto nèka saè, kasaèna abâli ka orèng seppo polè, Allahumma. Mon dâri tatangghâ nèka nangghing tutup kalabân du'a. Nangghing khosossaghi, sampèyan adu'aaghina rèng laèn sè sèdhâ. Nangghing khosos sè partama, Al-Fatihatu ila ruhi Pak Munaji. Al-Fatihah. Marè maca Yasin, marè maca tahlil, nangghing tutup bân du'a. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna minal Qur'anil azim, wa ma hallalna, wa ma sabbahna, wa ma astaghfarna, wa ma sallaina hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah. Mon bânnè ana', nèka nangghing tutup kalabân du'a. Mon ana', ta' osa tutup kalabân du'a, Bu. Maca Yasin, aghili ka rèng seppo langsung. Maca Fatihah, aghili ghânjhârânna. Kèng mon ka orèng laèn, tatangghâ, nangghing khosos ghâllu, nangghing tutup kalabân du'a. Mon ta' ètutup kalabân du'a, ulama bâdâ sè adhâbuwâghi ta' dâpa' mon bânnè ana'. Kèng mon ana', tanpa terkecuali langsung dâpa' ka rèng seppo. Allahumma. Mangkana mon sampèyan sos-ngosos, malem Jum'at, maca Yasin, pas mattowa èkhosos, èpar matè èkhosos, tarètan matè èkhosos, maka sampèyan nèka marèna tutup kalabân du'a, karna mon ka orèng laèn, mon bânnè ka orèng towa nèka mon ta' ètutup kalabân du'a, ulama bâdâ sè adhâbuwâghi. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna minal Qur'anil azim. Tad, ghulâ sè notobhâ kalabân du'a nèka ta' onèng. Allahumma taqabbal wa awsil jâ ta' tao. Mon ta' onèng ca' Arab, ngangghuy bhâsa Madhurâ. Kèng abhâsa. Pangèran, abdhina nyo'on dâ' ajunan Towan, Ponapa sè èmaos ghellâ' ka'dinto, atorraghi, padâpa'aghi dâ' sadhâjâ erroh almarhumin almarhumat bângaseppo. Mon ta' tao abhâsa, iyâ jhâ' abhâsa. La toju' è du-paddu pamèrèng koccana dâ' iyâ. Lè' ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' tao sakalè èngghi. Lebâ angka' tanangnga, Pangèran. Ghellâ' sè èbâca jhâ' padâpa'aghi ka Pa' anu, Mbah Towa. Èpar sè matè duwâ' ro polè pamèlo kèya, Pangèran. Abâdâ Mbah polè sè è dâ' jhâlèkè ro kan tokang kan? Jhâ', lè, jhâ'. Padâpa' sènga' lè. Can malaèkat pola jhâ' empor-pora dâina èkon. Iyâ, jhâ' ra-sara, Bu'. Aduh, apa bhender jhâ' ghi' ngoca' sènga' bhârâng ghi' la du'aaghi. Pola ta' tao ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Maka setiap pamaosan ka'dinto èpadâpa' sareng Allah Subhanahu. Lah, mon ana', bhunten. Napa-napa polè paèdu'aaghi, ta' èdu'aaghi saos mon ana' nèka langsung dâpa'. Kadhi mangkèn nè, tuan rumah. Sè ras mantan rumah engko'. Haji Jimat Bahri sareng, iyâ, jiyâ. Enjâ' grupna apa è lao' rè sè kowan? Sala ngajhi neng è budina pas sala kabbhi dhing orèng. Sè kampo dâ' karèna nasè' ta' è dinna' rè. Ajâ ngèbâ kan tello' la paè kadhibi'. Mon terkadang makè tahlilan sampon neng budi sè kampo mèlè jhuko' sè enjâ' rajâ. Amin, amin, amin. Kènè' èpajhâlân, kènè' èpajhâlân. Kapan rajâ paè sabâ' dâ' iyâ. Jimat Bahri mangkèn nè, sareng Ibu Hajjah Romlah. Haji, apa dâ' iyâ kèya kakè, Buk? Ara mon ta' dhak-nyendhak. Cè' lè kobâlâ terros. Paè kèkkè' angghi. Cè' lè kangko dâ' iyâ enjâ' nèsra lakèna sampèyan, Buk. Kala' sè lakè' bâgi sèttong adâ' sè lempo sakalè èngghi. Sè lempo karo ghellâ' sè aterraèng ro dâ' emma ro. Palèng bujang kèng ngajuwâ èngghi. Hah? Iyâ, mon sè andi' binè ta' kèra lempo. Ajâ mon terro koros, ta' osa adiyat, abinè koros. Iyâ, mon thak-senthak ngaghi' buru rowa, Ka'. Cè' rèng bân ko' rèng jhâu rèng dimma. Ini sudah sè è bâbâ jhuko' kèpa' kabbhi, ya Allah. Iyâ ta' osa sè è bâbâ, jhâ' makè sè neggu' mik kèpa' kèya èngghi. Padâ è roma padâ bhâi senthak, Bu', èngghi. Bânnè karo binèna rèng tanè, makè binèna kèyaè padâ, Ka', èngghi, Ka'. Kèng karo bhidhâna mon dhing, mon kèyaè, ustad nèka atokar, mon atokar è lowar èpamarè ghellem roma. Mon rèya atokar è lem roma, acerrèng kalowar. Paè sèng-sèng sampèra tellak. Tellak. Jhâ' ampo mènta'an tellak, Bu'. Jhubâ', sala jhubâ' bân polè tadâ' ghunana. Sampèyan makè la mènta tellak saarè ta' ambu, pagghun ta' ghuna. Karna tellak nèka bâdâ rèng lakè', napa-napa polè karo ngoca' mènta tellak tello kalè èbâli'i. Makè pas neggu' tasbih ka wirid, pagghun tadâ' ghunana. Tellak, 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 tellak. Jhâ' ampo mènta'an tellak nè' binè', jhâ' jhubâ'. Dâpa' ghândhi mèlang jhâ' pas dâ' iyâ nèya. Pon, bilina polè. Oleh karena itu, kaulâ sareng ajunan pada kesempatan malem mangkèn hadir è ka'dinto tempat, kèng dâlem rangka adu'aaghina mantan sè kaduwâ. Èngghi? Bânnè kèng ta' rèpot sampèyan, bânnè kèng ta' lesso, ghellâ' acara saarè hadir mangkèn hadir polè. Onjhângan mangkèn, bhunten. Onjhângan èngghi. Mon onjhângan nèka rèpot. Ghulâ makè apidato sampè' kol 12, ta' kèra molè sampèyan. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jhâ' nyambâ è lowar bi' tuan rumah. Kèng pan dâpa' ka bengkona ghulâ pas èpèsowè. Ta' kèng marghâna colong Tad Holil jhâ' abit ngepek-pek ko. Arè lagghu' sobbhuna la kasèyangan ta' pas ghulâ sè kalèro èngghi. Hadir kaulâ ajunan mangkèn amè-rammè panjhennengngan rabu ka kanto nèka kèng dalam rangka adu'aaghina sè kaduwâ nè. Antara Mas Rafiq sareng rajina Mbak Mutmainnah, mandhâr bi' Allah èparèngana parasaan mawaddah sè samporna. Amin, Allahumma. Èparèngè parasaan rahmah sè samporna. Amin, Allahumma. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Bân mandhâr sè duwâ' nèka èpadhâddhi jhudhu bâris, bânnè karo è dhunnya apolong, ka akhèrat mandhâr ta' sa'-pèsa'a polè. Amin. Mandhâr karo sèttong lakè, sèttong binè èkabântal patè, sè lakè santrè, sè binè santrè, karo sè lakè ngastètè, sè binè tè-ngatè, insyaallah èpastè jhudhu sampè' matè. Ajiyâ, adâ' rèng akopa' la akopa' kadhibi' è laona. È pas nyengghuwân du'â dhâri sè è dâjâ rèng ara. Bân sampèyan sè hadir, èdu'aaghina jhughân. Sampèyan lesso, sampèyan rèpot, bânnya' kagiatan è compo' èdinggallaghi, maksa hadir ka kanto. Kèng dhemmè nyampornaaghin acara Pak Mat Bahri, tor jhughân Ibu Ruslah, yâ, Bu', yâ. Iyâ, jhâ' sènthak polè, bhendher la nandi' rèya. Mandhâr bi' Allah sampèyan sè hadir nèka èpatekka'a hajhât, Ka'. Jhâ' èdu'aaghi cengkeng sampèyan. Èntè' ghâllu, Bu'. Paèdina'aghi. Mandhâr sè hadir sampèyan tekka hajhât, Ka', amin. Sampèyan mandhâr padâ tekka hajhât, Bu'. Mandhâr sè hadir lanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr sè hadir ghi' padâpa'a ka Mekkah Madinah. Bu, mè' cè' santang marè majâr, lè. Bânnè urusan majâr, urusan tekka hajhât, mandhâr èpadâpa'a bi' Allah. Amin, Allahumma. Bân mandhâr pottrana sampèyan padâ dhâddhi pottra solihin solihat. Amin. Mandhâr sè hadir, mon bâdâ sè ghi' bujang, kalabân barokana mantan mangkèn padâ lekkas ollè pasangan sè saè. Amin. Oh, makè wa-towana mè' amin kabbhi. Dâ-ngodâna sè ghi' ta' akaluwarga, wa-towana amin santang kèya. Bân mandhâr bi' Allah, sè hadir nèka èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèrana. Ta' nèng lem-malem, Ka', èngghi. Maghi ghulâ padâ mantan anyar èngghi, kèng satengnga alpo. Nah, pas ètotobhâ. Ngèrèng pas totop, Bu. Aslina coppo lo' toman notobhân tokang bukka' ngetthok ghulâ èngghi. Pangajiân ro, Ka'. Tokang macana Fatihah. Mandhâr majlis ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân barokah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ألف بين العروسين. اللهم ألف بين أستاذ رفيق وزوجته أستاذة مطمئنة. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء. وارزقهما أولادا مباركين. وارزقهما أولادا صالحين. وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Asareng sadhâjâ. صلى الله ربنا سيد المرسلين وعلى الفاتحة. Nyo'on sapora kakalèrowan, kasala'an, tako' bâdâ bhâsa sè èangghep kasar, èangghep ta' parjhughâ, èangghep ta' pantes. Nyo'on sapora, Ka', ghi, sadhâjâ sapora'aghi. Bu', sapora'aghi sadhâjâ, Bu', ghi. Aghâjâ' kèng Abu kèng ghi. Mandhâr sè èpadâpa' ghellâ' dhâddhiyâ èlmo sè barokah bisa èamallaghi, jhâ' ghâjâ' tinggal buwâng saos. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.